Ehara i te rironga o ngā pūtea a te tangata engari ia ko te tū motuhake. Koirā tā tētahi o ngā ahorangi i whakatō i te kākano o Ngā Pae o te Māramatanga, te wāhanga ketuketu Māori i rongo i tēnei wiki, ka whakakorea ō rātou pūtea tautoko e Te Āpārangi. Taka mai ki tēnei rā, he $6 miriona tāra i te tau kotahi kua whakawhiwhia e Ngā Pae o te Māramatanga. I raro i te maru o nā mana mātauranga, ko nā kaihana o nā pae o te māramatanga. It enabled us to dream big. Nā Walker rāua ko Amorangi Linda Smith te kaupapa i tīmata, whai tata mai ko Tracey McIntosh, ā, arā noa atu ōna taumata kua tutuki nā tau 12. We have supported through our funding, you know, in areas of evolutionary biology in regards to disaster management, both Christchurch and the RENA, in regards to looking at neonates, to look, social outcomes, to fine arts. I roto i ngā tau e whitu, i piki ake te rahi o ngā tākuta Māori mai te takiwā o te 50 ki te 500. Nā nā pae anō i kaha awhi nā whare wānanga kia tutuki tērā taumata. We've always believed that the Māori intellectual tradition is at least the equal of any other intellectual tradition. That's people, people build up intellectual traditions over time and those things work for them. Heoi i pahū te moemoeā nui i te rongohanga atu a te whare wānanga mai nā kaitohu pūtea E kore rātou e whiwhi pūtea anō. Well it is part of the business, we have to recognise that. E mōhiotia whānuitia ana nā mahi rangahau a nā pae o te māramatanga, tae noa atu ki tāwāhi mō nā take kūnenga me ngā mahi toi. We've been all the way to Antarctica, that's the other thing that even though we've, we've you know, a lot of the work's been done inside, it recognises that Māori's contribution is not just to this place, but it is also to the broader, you know, and so in terms around climate change and other sorts of things, we're making a very significant contribution there. Karekau he whakatauna whakamutunga mō te taha pūtea, nō reira kai te noho taepa tonu nā kairangahau Māori. This is not just about people losing money, this is about nationhood. Hei tā te tokorua nei, he moata rawa mō te kī ka ahu pēhea ināianei. Peata Melbourne, Te Karere.